Clustiau Bwni. Bydd angen siswrn, brwsh paent, pensil, glanhawyr pibell, glud, band gwallt plastig, cerdyn, defnydd, a tap papur washi. Lapio'r tap papur o amgylch y band gwallt plastig. Tynnu llun clust bwni ar y cerdyn gyda pensil. Torri'r glust allan gyda siswrn. Creu 2 amlinelliad o'r glust ar y defnydd gyda pensil. Torri'r clustiau allan gyda siswrn. Plethu pennau 2 glanhawyr pibell gyda'i gilydd i greu glanhawyr pibell hir. Plygu'r glanhawyr pibell hir i'r un siap ar defnydd i greu ffrâm. Plethu pennau'r glanhawyr pibell hir gyda'i gilydd. Teinu glud dros y darnau defnydd gyda'r brwsh paent. Gosod y ffrâm ar ddarn defnydd. Gosod y darn defnydd arall dros y ffrâm. Ailadrodd a gadael i sychu. Lapio gwaelod y clustiau o amgylch y band gwallt. Lapio tap papur o amgylch gwaelod y clustiau. A dyna ni, Clustiau Bwni. Pasg Hapus.